Gosiglak, gosiglak. Tipra Motha long live. Long live, long live. Tipra Motha long live. Long live, long live. Long live, long live. Tipra Mothani sakao chwng ereng ereng case khaimani withdraw ma khainai. Ma khainai, ma khainai. Tipra Mothani sakao ereng ereng case khaimani withdraw ma khainai. Kotor cholinai. Cholinai, cholinai. Long live, long live. Phaibai de, phaibai de. BJP IPFT husiar. Husiar, husiar. BJP IPFT husiar. Husiar, husiar. Tipra Mothani hojalai. Tipra Mothani hojalai. Tipra hao chwng sanai. Tipra hao chwng sanai. Bachakha, bachakha. Jar, yakha Takarjala hati o. Chwng tini oro Tipra Motha YTF TWF ni wngwi kaisa protest rally. Tamni hinba haching chini borom gwnang MLA sai kwlangkha. Thangnai koyek din rwgwi yakheba miyani salo koyek jona BJP rok chini West Takarjala VC o yakheba panchayat o borok aro illegally borok aro occupy khaina naimani bagwi. Tai je a jaga o chini bukhuk song, takhuk song borok a jaga o kaisa insurance khaitini thangtini o hamung siniya kok, kok kepek sawi, ekdom kok sitra sawi chini bwrwi rokno borok yak sokka, tei chwla rokno koyek jona borok kubuk manwi twi tongo. A thangtini o bo borokni police protection twi tongo. VC o phainani hwnkhe nwng tamni bai police protection tubui phainani nang, abo tabuk chini naharmung. Aboni yagulo se borok kwbangma chini borok rokno prai 16-17 jonani mungwi borok case rwmani. O case no twiwi tini oro chini Takarjala amchaio chini joto thansa hamjaknai bubagrani netrite, chini MLA netrite, chwng tini o jaga phaiwi, ei je o borok case rwmani no chwng kuno dino phano gosi nai manya, hai khe bwskango chwng choba kotor ongkhornai. Tei jara jara Tipra Motha YTF TWF hwnjaknai rok haino siring siring achugwi tonglak, ereng ereng majra berjakmano twiwi. Hai khe oboni poriman belai no hamya wngnai. Norok jotono saimano chini social media ni bisingtwi chwng 2023 ni chongbari paimani yagulo bo chini oro kaisa violence wngya. Tini a violence tumna nai tongkha haino hai sabo se chini BJP sorkar. Borok chwng omono saimano totally jumla baji. Norok oro tamno proof khaina nai Takarjala amchaio je jagao 34,717 voter register phai o jagao. Oro khoroksa ali sal ni sikaliya nogo, nogo khoroksa khoroksa BJP kwrwikha. A khoroksa khoroknwi tini o jaga o area o sontras khainai tongmani chwng abo nugwi tongo. Aboni bai chwng kokhono tolerate khaiglak. Norok jodi no omono o porimano norok bathakna thangya khe chwng bahai siring siring achugwi thanglak. Choba hwnkhe choba nanglainai, bwskangni bagwi chwng ready tongo. Choba sabo bisik choba kwplai khai mankuk, abo chwng phunugwi rwnai Tipra Motha YTF TWF bisingtwi chwng haino siring siring achuk tonglak. Hambai. Mothani mungwi je 17 jon, 18 jon je case rimani, obo dakti withdraw khaina wngthung. Tai chwng mono oroni hoite protibad khaio, Tipra Mothano kun dino police bai gunda bai kunu atke ri mangla, obo kwsrai srai. Tamoni bagwi bubagra netrite, tabo thansa, Tiprasa jotono thansa wngmani jorao, mo hai case, omo hai chokranto khaiwi, ekta BJP ni kaisa jesa kai phano sorkar phaima yagulo borok tabuk omono chokranto khai tongo, protekta VC VC o thangwi VC dokhol khainani, VC dokhol khainani hwnta borok. Mane, omo tamo tei salaima hai, borok jaga paijak hai ta thangwi dokhol khainani hai. Omo chinta dhara kun dino wngwi manglak, borok aswk khomra tong kha khe, chwng bar bar sao borok VC election, village committee election khai phunuk di, borok kun dino village election committee khai rwgya, tamoni bagwi himle sa Tripura borok kuno village committee o je Tiprasa area o je blocks tongo borok kaisa jaga phano member puno tikiya, borokni vote bachanai puno manglak, borok sai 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 manwi tongo. Aboni bagwi borok illegal bai bo omtwi khai tongo, omno chwng kudini goswi naglak. Aboni bagwi tini no o bikhub misil chini 12 Takarjalani, o Takarjala o chwng tini kaisa chini o bikhub misil o phai manjak phaikha chini YTF ni General Secretary, tei chini Block President Athanmani Jamatia, TWF ni Secretary rok, Vice President rok, tei joto chini kormi rok, chini warriors rok, tini kha bachai chwng tini jotono omo hai chwng birudde, omo hai ni birudde chwng thansa khe ma lornai hinwi chwng jotono tini o Takarjala bikhub misil khaimani karon. Hambai jotono.